makatuki. Kapasalamatan King Aldodang Kibay Tandi, Emir Palma, at Florencia Mercado. Para king special intention dari Dr. Sarina Lorenzo at Mariel Bondok. Para king malalagwang kapaldanan dari Rosemary Manalang at Jefferson Calderon. Talakat tao po makyabe king dalita pamuklat. Kilagyan ng impang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu. Amen. Ang grasya ng ginutamang Esukristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyago ng Banal Espiritu, mantabay at kakaingan. At kaya ka antimurin. May payabak po, morning. At first Saturday naman ngayon at ini po, metong yan namang debosyon ng gagawan tamo, debosyon king Indong Birhen, Our Lady of Saturday. Nya batang maging karapat dapat ganap kaniting kapag masusyan, aminan tala pamot pagsisyan, din kasalanan tamo. Anyaran tapa mo idunos na at kapatawaran ng Diyos. Ikang ingisipan dang maulagaring tao, alang ulaga, king panimanman mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Igang lulanana, ning grasyang alang sukad, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang parangal karing taong mayap apilubluban, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo. At king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, ipagkalab mo, karing kaya kang alipan, ing pamagtamasang parati, king masanting nga pamisip, at pamikakatawan. King kapamilatan ding panalay ning Juan na Birhen Maria, mabiyasa kaya sanang marap, karing kasalukuyan na kalungkutan. Banmiras kami, king tulang alanganga. Itiadon mi, king kapamilatan ng ginuming Esukristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo, ading Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makirandam tao po, king amano ng Ginoo.
Pamamasang iba't kinsulat ng San Pablo, Karintao, Filipos. Karagol ning tulang tatanggapan ko king Ginoo, uling kaibat ng milabas ning makabang panahon. Misan po, mika pamakitagon kayong ipaktyo, ing masabalyo para kanako. Eko burin sabyan, ing tinok ng kayong magmastabal kanako. E kayong ngupin mirinan, pamakitagon. At eko sasabyan iti, uli na ning panandaman kong mipaboren ko. Pablasang may biyasa na akong magdamot, king atyo ka na ako. Balo ko nung nano ing maging kalulo, at balo ko naman nung nano ing mikalabis-labis. Sanena ako kaniti, inyano pa man ka rin, kapilan man kontento na ako. Magsiko man o danupan, king kalipitan man o king kanawan. Ating kong sikanan marap king nano pa man, ulian ay misikanan, ababi ng Kristo kanako. Makanyan man, pasalamatan ko maragul, ing sinaupyo kanako, king oras na ning kanakong kaligaligan. Ikayo mismong tao, Filipos, balo yung masalese, king inyang meko ko Macedonia, kanitang panahon, abay-bayo pa mong magpanaral ing maya pabalita, ikayo mong bukod ing iglesyang sinaup kanako. Ikayo mong bukod ding karame ko, king tula at kasakitan. Maralas inyang may ngailangan kong saup, karin Tesalonica, peparalayo ing kakong kailangan. Aliwa ing lamak a peparalayo, ing maulaga para kanako. Ing maulaga, yapinitang pakinabang, amibubunton kay kayo. Uli na niti, ing sulatay ti, yo ing pekaresibo ni sablang peparalayo kanako, at ing binyeyo, may bitpaking kailangan ko, ngayon i-Eprodito, detang nakanako in sablayong pigkalog. Deti may ngari lang mabanglong ayin, ay katutulan ng Diyos. Bilang kayablasan niyo, ipagkalubnasanin kanakong Diyos, isang sablang kailangan niyo, iba't king grasyo alang sukad, ay atsukang Kristo Jesus. Amano ning Ginoo, impakibat tao po, mapalad siya ang taong ating takot king Ginoo. Mapalad siya in taong ating takot king Ginoo. Mapalad siya ang taong gagalang king Ginoo. Karing kautosana matulang tutupad. Ding anak no, maging mayupayalo, keti sulip, minwan lakapil naman, ding kay ang anak. Mapalad siya in taong ating takot king Ginoo. Mapalad siya ang taong mamaram ko alto, imangay biyayan king pipawasano, e mabigo kapilan man ang taong mayap, at paratereng gaganakan. Mapalad siya in taong ating takot king Ginoo. E maliligalig, ni mitatakutan man, makabuklat siya gamat, at karing pakakalulo, mapanyapat siyang mayap. Manatili kapilan man, ing mayap ng pilubluban, maging mayupayayo at may parangalan. Mapalad siya in taong ating takot king Ginoo. Parangalan tayo po ing may pabalita. Ing amano ning Ginoo, mabiyaya at darapat,
balo ng panuyatan, pati na yung lihim ng pagnasan at isipan ng tao. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka antimurin, pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya kaya ka, O Ginoo. Nga ng Yesus, karing kayang alagad, gamitan niyo king pamakikaluguran ng pibandyan keti king yato. Magisan man iti, matanggap na ko man king tuknangan, aalanganga. Ing tapat king malating bage, ami pagkatiwala kaya, tapat siya naman king marugula bage, ami pagkatiwala kaya. Inge mo apagkatiwalan king malating bage, miya naman apagkatiwalan king marugula bage. Nung era ko apagkatiwalan king pibandyan iting yato, nining magkatiwala kaya kayo king tunay pibandyan. At nung era kayo apagkatiwalan king pibandyan ding aliwa, nining munye kaya kayo king tune mga intulid kaya kayo. Alangipos sa makaso yung adwang Panginoon, uling pikasama ning metong at luguran ning kadwa. Maging tapat siya king metong at umisa ning metong. Kay makaso yung agnan king Diyos at king pibandyan. Dindam dayti ring pariseo at pikayli-kayli re Jesus, uling malugod laking salapi. Nya sinabi na karela, ikay ring magpanggap banal king harapan da ring tao. Dapat akikilala ng Diyos, ingat yung king puso yo. Uling ingisipan dang maulaga ring tao, yan naman ning alang ulaga, king panimanman ng Diyos. Ing mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo, makirandam tayo po king umilya. Morning po ulit sa lahat. Good morning. Natandaan niyo po yung gospel kahapon, nagsimba ba kayo kahapon? Yung katiwalang tinatanggalan na ng trabaho kasi minismanage niya yung kabuhayan o business o ano man pinagkatiwala sa kanya ng kanyang amo. Pag ganun po ba hindi mo na mapagkakatiwalaan bibigyan po ba siya ng mas mabigat na responsibilidad? Ibibigay mo pa sa kanya ang isang mas malaki pang gawain? Siyempre hindi. No? Pag yung ganun binibigyan mo pa ng trabaho o gawain yung ganung di mo pagkakatiwalaan, dalawang bagay lang yan. It's either na dikit ka dun sa tao. Kahit baluktot ang ginagawa, okay lang kasi dikit ka eh. Or pwede yung pangalawa, kasama ka rin sa kabaluktutan niya. Pero normally, sa isang taong marunong sa administration, sa kanyang pagsusuri, sa mga ganyang pinagkakatiwala niya, kung sa malit na bagay na ito, hindi kaya nitong tao yung gawain, yun ang mismong pagbabasehan kung ito'y mapagkakatiwalaan o hindi. Kung mabibigyan pa siya ng karagdagang responsibilidad o hindi. Pero pag makikitang mapagkakatiwalaan, maaasahan, then pwedeng dadagdagan ang pwedeng ipangasiwa o kaya pagkatiwala sa kanya. Kasi pag sa malit na bagay, mapagkakatiwalaan mo, ibig sabihin ng taong yan, ganyan ang ugali.
hindi siya gagawa ng kalokohan. Pag ang taong yan, maliit na bagay, pero pinahalagaan niya, nasa puso na niya ang ganyang gawi. Dito ko po nawa ng sinasabi ng Panginoon, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay, mapagkakatiwalaan mo sa malaking bagay. Kung maliit na bagay nga, sira sa kanya. Kung sa maliit na bagay nga, ninanakaw na niya. Hindi lalo na pag malaki. Pero sa mga maliit na bagay na inihabilin, pinagkakatiwala sa kanya, meron na siyang pattern ng behavior. Ganyan siya. At hindi lang pakunwari ang ginagawa dahil ugali na niya, yung ganang attitude, yung ganang ugali. So, ito yung sinasabi ng Panginoon, mapagkakatiwan mo rin sa malaking bagay. Kayo po, paano ba kayo nangangasiwa? Paano ba kayo sa mga ginagawa niya? Di ba ganun din? Ganun din naman. Kaya ito pong ebanghelyo, yung bandang huli, mas gusto ko pa eh. Yung kung di ka mapagkakatiwalaan sa kayamanan, sinang magbibigay sa iyo sa tunay na kayamanan? Parang ganun po yung ng Panginoon. Kung dito sa yung pera na wala namang kwenta, pero mapagkakatiwalaan ka. Para sinasabi ng Panginoon, ito walang kwenta sa Kanya, pero alam mong gamitin, alam mong pangasibain. E di, para sinasabi ng Panginoon, mas ibibigay ng Diyos sa iyo yung tunay na kayamanan, ang kaharian ng Diyos. Yung simula po ng ating ebanghelyo, sabi ng Panginoon, kaya gamitin niyo ang pera sa pakikipagkaibigan. Hindi yung minamahal yung pera. Hindi yung sinasarili ang kayamanan. Hindi ito yung, para sa Panginoon, hindi ito yung tamang pamamaraan ng pangangasiwa ng kayamanan, kundi how you make use of it to help, to get friends. At hindi po ba ganyan ang ginawa ng mga santo at mga santa? Mayaman. Kabilang lang po si Carlos Borromeo, mayaman ang pamilya. Pero ultimo yung kayamanan ng kanilang pamilya, ginagamit para sa mga gastusin sa kanyang archdiocese at sa pagtulong sa mga mahihirap. Ibig sabihin itong si Carlos Borromeo, mapagkakatiwalaan mo sa pera. Alam niyang gamitin. Yung hindi marunong gumamit dyan, yung magiging sakim, yung nagiging ganid. Pero yung bukas ang puso, bukas ang palad para ipangtulong, gamitin sa tama, gamitin sa kabutihan, yan ang marunong mga siwa, humawak ng pera. Hindi yung alam niyang paramihin ang pera. Business yan. Alam niya kung paanong palakihin ang business. Hindi yan. Sa mata ng Diyos, hindi yan. Kasi kahit na pinapalaki ang pera, ika nga, lumilipad ang pera, kaya niyang dakpin. Sa galing ng kanyang pamamaraan para makapagpalabas ng kwarta. Hindi yan. Kung kasing ganun lang, pinaparami, tapos binubulsa lang, ginagamit lang sa luho, ginagamit lang sa pansarili, at pati na sa baluktot, sobrang karangyahan, luho. Pero wala yung pagiging bukas palad sa pagtulong, sa pagmamalasakit. Hindi marunong mga siwayan ng pera. Kaya, po sinabi ko kanina, kaya nga pala, yung mga santo at santa, dahil marunong silang humawak ng pera, kaya ultimo yung tunay na kayamanan ang ipinamana sa kanila ng Diyos.
ang kaharian niya. Amen. Ate po ngayong dulog sa Panginoon nating mga kailingan, tayong lahat na pinagkakatiwalaan ng Panginoon, binibigyan ng mga gawain dito sa mundo para pagdating ng araw, ang mas malaking gawain at kayamanan ang ipamana sa atin, ang kanyang kaharian. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, Ginoo, patnubayan me, ingke kang balayan. Ginoo, patnubayan me, ingke kang balayan. Para ka rin pamuntok ng Basanta Iglesia, kalupa ng San Pablo, gawan dasa ng katungkulan, iyang kapasalamatan, karing-karelang katambayan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, patnubayan me, ingke kang balayan. Para ka rin pamuntok ng kayakatang bansa, era sa nagginwan ing pibandyan, nune, iyukulda ing karelang gelingan, king kapayapan at kaunlaran, tingkarelang sasakupan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, patnubayan me, ingke kang balayan. Para ka rin atsukin bingit ing kamatayan, mayakit sana ang ginamit ng masaleste, ing may pagkatiwala karelo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, patnubayan me, ingke kang balayan. Para king kekatang komunidad, at talastas na sana ning balang metong kekatamu, king ing pibandyaning yato, pagkatiwala ng Diyos kay katamu, pan maging kasangkapan, king pamakyagom takeyo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, patnubayan me, ingke kang balayan. Inipod ang tami sarili tang kapagnasan. Ipa, tiburan may anak mo, ban maging kalupa mi, subali mo king pamikasala. Busan mong atok yan mi, ing kayang mabiya limbawa, at dibinong turu, akalamnan ng Ebanghelyo. Itiyadan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Makyabet ang po king dalit king pamagsadya karingayin. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara paning Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginoo itindaon karinggamat mo, king kapurit ikaligayan ng kiyang lagyo, king kaya kataming kasaplala at king mabilog na Santa Iglesia. Oy paming miglalang, bait na ning Birhen Maria, ing kabubugtungan mong anak, tego laling na ing kayang katapatan, king meto nga makapagmula lang paralan. Kabang darami lakya kareting ayin ing sakripisyo,
May kabus kaya sana karing sablaming kasalanan. Iti adon making kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo. At kaya ka antimuri, Iyat na yorem puso yu. makayat nano king Gino, Pasalamatan tayong ginu at Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid. Ing pasalamatan da kang parati at numang karinoy pa. Diyos king alangang galubos mayupaya. Kabang parangalan miya ing nuan na Birhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babay ing malabirhen, akya kang piniling maging indo ning bugtong mong anak, king kayo payaning banal espiritu. Ing Birhen Maria, meging tunay ning indo ning kaya kang anak, abit ng timong sala ning meto yato. Ulinita kang beri sablang koro, ring angeles karing banwa, daralit ming kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal, banal ya ing Gino, Diyos sa mayipaya, mipnuyeng banwa ating yato, king kekan ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapaladya ing daratang kilagyo ng Gino, o sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaying panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinuaning tinapit, te pasalamat siya keka. Pira sunet binyene, karing kayang disipulo nga nam, kananyay tikongan at kananye. Itihing ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman, kiba ning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyan ng kalis, karing kayang disipulo nga na, kung niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, ning kanakong daya, ning daya ning baya talanganggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo medea, in Cristo sinublia, Amen. In Cristo datangya, Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyabli ng mebiya ng anak mo, daram miya kaya kaiting tinapin ing biye, at ing kalis ng kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mang makalaganap kay meto yato, ban may ganap yung lugod. Kambi ng Francisco, akay kaming Papa, at i Florentino, akay kaming Obispo, ading sablang pari. Kimpumapinan na pinandita katahimikan, ganakantalangin sablang pakamalan tamong mayango na biye. Gana ka mula naman, di kapatadming pepainawan at maninang sibling miye. Lalong na di Domingo Senior, Angelo Senior, Ricardo, Reynaldo, at Enrico. At di nga na pang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king biya lang anggap. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambi ng San Jose, ang kayang esposo. Kaya bering apostol, hading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian. King kaya ng panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambihan at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Amen.
to king amahan tara pangabos at may buking bala ng taro, nga tamangining mangangas manalangin. Ibpami, At Banwa, misamba ni lagyo mo, datang kay kaming kariyan mo, mi pamituan ng loob mo, kay sulit antibanwa. Ingka kanan mi, King Aldoldo, ibiyan mo kay kami, King Aldongin, ang ponipatawad mo kay kami, lingsada mi keka, ating pamamatawad mi, karing di kasada kay kami, mo kay paisaw paisaw kintokso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong ipagkarubing kapayapan king panawin mi, bangking kasawpan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang manyanaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kay kain kiriyan, ating kay payan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O Ginoong Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalik doon, ning kaya kaming kasalanan. Ning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia, at pamayapan me ang pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari, manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimorin. Yan pang tayo pong ngayong baganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kingan, kapayapan. Kordero ng Diyos, Amin lalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amin lalako, king kasalanan ng yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, amin lalako, king kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami, ing kapayapan. yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang may awos king hapunan ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat siya kasmay Kamano mo, kumayap na ako.
Karin pong kaya beming sisimba king live streaming, siklod tamo uban pa nga dyan, indapat ning espiritual apamakinabang. Kitangan po. O Isus ko, sa salpantayanan ko, king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi. At pag nasan ko intanggapan da ka, dapat pauli na ningening pinandit, era ka atanggap king sakramento, o may kamumang espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mo wari at yuka ka rin. At pakisan metong ken lubusan, ing sarili ko kaya ka. E mo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko kaya ka. Amen. Oratio Imperata, itangan po. O Diyos ay pami, lalapit kami kaya ka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya ka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambianing belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang miyango na biye. Pagkalam mo kaya kami ingrasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawap kami, karetang at yu, king pamangailangan. Ipaniga po mikaya ka, ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, ating pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristong anak mo, ang mabibiyang pumagari kambe mo, king kametonganing banal na Espiritu, Diyos, manggaman king halananga. Amen. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. E mo sana pisawili ingaklis mi kaya ka, king kagulanan mi, nune bakus mo kami ikabos king sablang panganib, o maligaya at kananwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Acacia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ngayon tinggap miya, ing sakramentong iba't banwa. Adwan ming kay kang pakadulo. Parati kaya sanang magsaya, king pamagmasusi mi, king ligaya, ning Birhen Maria. Atok yan mila sana, ring kayang bakas, at masolong miyagom, king misteryo, ning kaya kaming kaligtasan. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ting ginuman tabi kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Ay, bendisyon ng tala po pala, makakalingwan lang makalingwan. At ipagkalabing nga lang kapainawan, kanin sablang pakamaming yang unabye o ginum. Ingalang Hanggang sa sala, lason sala. nagsakarela. May painawalangan sana, king kapayapan. Amen. Ing kaladwara, ding kaladwaring sablang tapat, amekona, kapamilatan ng pakadulo ng Diyos, may painawalangan sana, king kapayapan. Amen. Ipami, tsukabanwo. Misambani lagyo mo,
datang kaya kaming kerian mo, may pamintuan inlob mo, kaya tisolip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyay mo kaya kami kingaldo ngeni, apoy patawad mo kaya kami di sala mi kaya ka, anting pamatawad mi, karimi kasala kaya kami, mo kaya pa'y saul kintukso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Ating Ginoo, mantabi kaya kayo. At kaya ka, ante mo rin. Bendisyon na kayo nga ng Diyos sa may ipahing tutu. Ingib pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Mayari ng kaya katang kapag masusyan, inya meta ng ini, king lugod at kapayapan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Salamat kikingan at Maya Porras. Magandang araw. Marami pong salamat. Thank you.